katangale nchiyani. Katangale mongo unikira timatanthauza kuti kugwiritsa ntchito mphamvu za gulu kupozikondweretsa iwe weka zofuna zako. Katangaleyo amachitika. Mwina mundifunsa kuti munjira zanji. Ntchito za migodi kuyambira penipeni ni ntchito ti imalowa ndalama zambiri, ni ntchito ti imalowa ndalama zochuluka kwambiri. Tikamayang'ana ntchito za migodi kaya kutengera magulu osiyanasiyana za migodi, koma kutengera ni ndalama zimene imalowa ndalama zambiri. Komanso ndondomeko imene imatsatidwa kuti munthu ayambe kukumba miyala Malawi muno mwezi wazira pasi ndi yoti imatenganso njira zosiyanasiyana zambiri. Facha kuchuluka kwa njira ninkuona pamapezeka anthu ena amene amafuna kuti adumpe akafike patsogolo asiye njira ndondomeko zinazi, nde zinthu zodi zimachitika. Achimwanga mwakhalamo ndithu mkatikatimu ndizoona zimene anachita unenazi. Ndithu nina kuti mbali ina ndizoona kuti Katangale amatha kuchitika ku nkhani ya za migodi. Mmene afotokozera apa pali ndondomeko zimene zimatsatidwa kuti akapezeke kuti munthu wachita apply kuti afuna kupeza license. Koma license imene kuti ikatuluke imadusa ma processes angapo. Pokadusa ma processes amenewa monga pali process ina yoti ukachita apply imayenera kudusa kuma komiti osiyanasiyana kuti license yako itani ivomerezedwe. Nde nthawi zina zimatheka kunena kuti ili process yoti ichite ujeni anthu amatha kuyisewera kapena kuyikankhira kuti kapezeke kuti yatani yatuluka. Komanso nthawi zina pamakhala ma processes oti makampani akulu zinthu zawo zonse zatani zatha kunkhani ya license, kunkhani ya timati mgwirizano pakati pa licensee ndi boma kuti process yawo itani ipitirire. Zimatheka nthawi zina at corporate level kukumana kuseli ndi anthu ena aboma kuti apa titakonza chonchi, apa titakonza chonchi, kapena apa tichosere chonchi. Nde kunena mwachuchuchu zimatheka kuti Katangale atha kuchitika. Chimozimozi pa small scale level yoti munthu afuna kuchita apply miyala ya ing'ono kuti akakumba azigulisa kapena azitumiza kunja. Zimatheka ma small scale miners kulumikizana ndi anthu amene amayendesa kuti license ipangidwe apply ya small scale ikapezeka kuti yatani yatuluka. Naonso kukumana ndi zokhoma kapena kukumana ndi zinthu zoti atha upanga kuti license yawo itani ituluke. Mwina padakali pano ndidulire kaye pomwe. Amanda, akufotokoza ndithu nkhani yokhuza kwambiri license. Ndi madera ena ati amene Katangale amene amatha kuchitika pa ntchito imene ya migodi. Madera akulu amene Katangale pali kuthekera kuti angathe kuchitika namene alongosola kale anzanga kuchedwa kwa ujeni kwa ndondomeko ya license. Pamafrika zinthu zambiri zedi, tax clearance, environmental clearance, komanso documentation yofunikira kuti ichitike. Nde pa nthawi imene akupanga zimene zimene kunaibe tax clearance umapeza kuti suti amatha kuchitika so ikhamuna sukumayenzi kokha ungatopera simuna kuyimana kuti tax clearance yako ituluke ndi chipsinjo sopachoka. Imapeza kuti mana
ujeni application yako ufuna iende mwachangu koma tax clearance kuvuta monga tunaona pakada pa tax clearance amachedwa kwambiri pamataulo akatanga losati kumainzi sopano kumeneko koma sopano ndoti muna kuti tax clearance yako muna ituluke mwachangu komanso nkhani ya environmental management imatenganso nthawi kwambiri ndi ma processes amene waifata makhala kutenga nthawi zimatha kupereka chikhumbokhumbo kwa anthu chinthu changa chituluke mwachangu muna ndise kupanga njira imeneyi nde zimakhala zinthu zovuta kwambiri koma katangale ndoti suti silingane kuti sakuchitika angatikhota kuchitika chifukwa cha madress amene amapangika pama processes oti upeze zokuyenezo toyamba kugwira ntchito. tinene kuti vuto ndi ndondomeko yotengera license yo kapena ndi system yomene ilili kunena kuti vuto ndi ndondomeko mwina ndilakwitsa kumalayi kuti ndi ndondomeko zabwino kwambiri koma vuto limakhalano amene akuyendetsano chani ndondomeko ija chifukwa yonena kuti ngati mwamva tax clearance ndi chinthu chokuti ukachiyang'ana pa matsamba awa pa intaneti uona kuti chinthu chati chimatenga nthawi anayika nthawi yake yoyenerezeka koma kuti ituluke ni ntchito ka nde kuchedwa kuja sikuti ni vuto la ndondomeko kuchedwa ndi vuto la anthu amene akukhazikitsano chani ndondomeko kwecha kuti license chaitani ituluke pena mukucheza momwemo komanso mukuwerengamo daonapo pena kumayiko kwinako kuti ananena kuti migodi anthu ena amachedwetsa dala zinthu kuti anthu upite ukatani ukafumbatise m'manja ndiye kuchedwako ndimene ili vuto loyamba kwambiri imene imapangitsa kuti ndondomeko izioneka ngati yotani yosokonekera koma ndondomeko ndi yabwinobwino ayikumaga kuti ndondomeko iyi ndi yabwinobwino koma tunena kuti ndondomeko yomweyo ndimene ndithu ikubweretsa ndithu pena polowa ndithu anthu manati mwathinka apa ndi ngopichita chonchi kuti zinthu ziyende mwachangu ndi ndondomeko yoti ndi yabwinobwinodi ndigwirizane nawo Rashidi kuti ndondomeko tikanena zoona tikanena mwatchutchutchu ndondomeko imene inakonzedwa for dziko la Malawi ndi ndondomeko yabwino kwa basi ndi ndondomeko imene ili one of the best in this region ndi ndondomeko imene ili comparative to Tanzania because Tanzania is one of the countries imene ili ndi ndondomeko yabwino kwambiri kuchokera pa nthawi imene munthu akuchita apply system kumayendetsa kuti ikafike mpaka poti ituluke ndi system yoti inakonzedwa bwino and Malawi tinabera iti tinabera imene yoyo inde tinasintha umu ndi umu koma ndi system yonena kuti titati tigwise ntchito bwino with high integrity maka kwa anthu amene amapanga process kulandira application kuitengera pa level yachiwiri kuzaitengera pa level yachitatu kuipitisa ku Mineral Resources Committee kukafika poti license kutuluka sindikuona vuto lina lililonse loti litha umapereka mavuto umabweretsa katangale koma nkhani yayikulu tizidziwaso kuti mu process imeneyi amagwira ntchito ndi anthu amenewo ena they have got very high integrity yoti kuti uwapase chonchi atha kukanira koma mgulu lomwelo limene limachita process zimene zizi pala anthu amene their mental integrity ili very low chifukwa chimenecho sachedwa kuchita fall into the system
otherwise dziko la Malawi lili ndi ndondomeko yabwino kwambiri yoti itokhala katangale proof. Chimene mwina chingafunikire panopa nchonena kuti process iyi kamaenda padakali pano ilibe ochita check kuichita counter check, because in other countries system ili ndi self checking. In other words, pali independent group imene imaunika mmene application inalandiridwira ukafika poti yatuluka. There is a system which normally rechecks the whole process. If we were to improve on that one, I'm sure the Katangale aspect could be completely eliminated, because it's the third eye checking the whole process. Coming down to earth, Katangale machitika. We are human beings. Ndikufuna kuti ndikupatseni mpata aliyense kuti aliyankhe funso limene lili kuti tikamayiona sector yathu ya mining kumayo kuno nkhani ya Katangale on a scale of 1 to 10 tukamba kuti ili pano mafani ambe ndinu Amanda chifukwa kuti muli ndi project yoti mukumachita nkhani imene ya Katangale mina mtakhala kuti muli ndi information yambiri ya nkhani imene on a scale of 1 to 10 nkhani ya Katangale ili pati poti Katangale amapangidwa kobisika samaonekera ndi zimakhazi nzovuta nena kuti square yake ndiyo tani chifukwa kuti amakhala involved ndambiri mwina kumakhala political influence kumakhala madobadoba ena ake anthu amene kupanga primary license yo ndi zimakhala zovutirapo kwambiri kuti nene kuti square yake mwina ndikatola mwina 3 out of 10 kapena mmene ndimaonera ineyo komanso panopa ndikuona kuti kunduna wa zamikodi panopa anapanga anabwesako kabunga kamene amati Ujeni Integrity Committee, Corruption Integrity Committee imene ikunikira inside moja munduna amenewo kunena kuti Katangale asamapangike koma mwina funso nkumanena kuti Ujeni ngakhale kuli Integrity Committee atakhoti akupanga Katangale munthu wankulu anthu amene akupanga otampange check mwina ndanthu oti ndi majunior yake kuti angati kumfikira munthu oteroyo komabe pakubwera kwa Integrity Committee imene ya Corruption Integrity Committee I think ndi chinthu chimodzi chimene chikoneso liboma lili serious kuthana ndi Katangale ndiyo kufunika kuti ango athane nayo mkatikati mwakunena kuti zisamachitike popanga Ujeni speed process yopereka ma license komanso mwina kuti chiyembekezo chabwino chonena kuti ndi 2023 Mines and Minerals Act imene kubwera ifwa mphamvu zimene zibwera ku Ujeni imene kuti Mining Regulatory Authority limene ndi bungo limene likhali kuona zinthu zimene ziwazo za ma licenses ndi likhaloyi mapaloka ngati zithekedi chifukwa kuti zikhala zili pa paper independent mwanje ndani yakhazikitsidwa ndi Ujeni ndi malamulo a dziko linono parliament yakhazikitsidwa ndi koma sinangaso anthu amene amasankhidwa amazoti akusankhidwaso ndi anthu omwe amene ali mu system omwewe ndi tiwona kuti zikhala bwanji koma ndikutha kuona kunena kuti kubwera kwa Ujeni kwa Mining Regulatory Authority mwina kungathe kuchepetsa Ujeni bureaucracy imene tikunena nayi ndi nthawi yopereka ma license ndi ngati zimene zingathe kukhonzedwa Katangale angathe kulowa pansi koma poti munthu ndi munthu ndi tiwona kuti zitha bwanji. Ineyo mukamagwira ntchito mu project yanu nkhani zimene za Katangalezi ndi madera ati anthu amene umachulachula kwambiri kuti kwakuti dera lakuti kapena nthambi yakuti ndimene umachita kwambiri Katangale kuti nene kuti anthu kumachula kuti dera lakuti apo kuti ndikhale kunama koma ndi Katangale amachitika mu process imene yoti ukupanga submit application yako kuzafika kuti license yako ituluke pakatikati pamene pali kuthekera kuti Katangale angathe kuchitika chobwino. Rashid mukuchokera ku Natural Resources Justice Network nkhani yake imene mumachita ndithu ndimeneyi punena chilungamo ndithu kulankhula mosabisa mawu tingamakamba nkhani ya Katangale ku nkhani ya mining tizikhani chithunzithunzi chotani
funso lovuta kuyankha koma tiliyankha. Choyambira chenicheni Katangaleyo alipo. Katangale alipo. Komanso pali ndondomeko zimene zakazikisidwa kuti tite kutetsa mchitidwe umene wachani wa Katangale. Chifukwa Katangale amachitika munjira zosiyanasiyana. Nde mwina mwa ndondomeko imodzi nkuzonena ngati malipota kumatulusa EITI acha. Ninganoti malipota amene amatulusa poyera ndalama zimene makampani akupereka kuboma ndalama zimene boma latani lalandira. Komanso ndalama zimene makampani anapereka kumbali ya zachilengedwe kapena zimene atandizira anthu akumudzi. Zonsezi zimatuluka mulipoti limene. Nde pakuona malipoti amatuluka pakatipa ripoti yambirira pamene tinaziona kuti kodi ndalama zikumayenda chonchi. Chifukwa ripoti isu limakhala chonchi imaonetsanso aini ake amigodi alaisesi ija kuti mwini wake weniweni ndi uyu amene akapanga license number yake ndi iyi amayeneranso kuti atuluse contract yakati pakwenera kukhala contract imene anagwirizana ndi boma ndi iyi anagwirizana zakuti kutengera pa ndondomeko imeneyi pena pakebe pamaoneka kuti tayeserako kuchita zinthu potani poyera. Komanso ndinganena kuti ifeyo ngati mabungwe komanso nzika panopa ndinganoti anthu ayera m'maso chilungamo. Chifukwa pakatipa kunachitika nkhani zina zake zoganizidwa zochitika zosiyanasiyana za Katangale zachitika zimene zija anthu analusa anayima anakana kusaini ripoti imeneyi mpaka kunatuluka chani ripoti kuchokera kundono matulusa ripoti imeneyi kuti aitape mpa akata anti-corruption bureau kuti ayambe kufufuza malaisensi komanso afufuze nkhani iyi kusonyeza zokuti imene anthu ayerako m'maso pang'ono mwinako kusogoloko zinthu zikamene kuti zikuchitika bwino. Koma Katangale chilungamo chake akuchitika. Mukuona kuti mufotokozera Malawi ali m'maso kuti Malawi amene wamukamba ati amene ali ku malo amene kuchitika ntchito za migodiwa kamene mukamba mabungwe amene mmatsatira bwino nkhani zimene za migodi. Okay, mafusaso bwino kwambiri kwa Amalawi amene ali kumalo kumene kuchitika migodi. Mudati mupite matifusa ine nali wigata nali kuna kwake kumene kwanandikwenya anthu chifukwa amafusa zokuti ndi kampani banji simatipasa chitukuko kumudzi amandikwenya anthu ine mutuwuze kuti kampani imakumba chani mvesese soyenza kuti anthu akudabwa akuyenda beudabwa kuti Malawi kuno tili ndi migodi koma anthu sitikutani sitikupindula kuti chikuchitika ndi chani. Pamene pakumatani timanena kuti anthu amba kutani pang'ono pokana amba kuzindika kumata kufusa kuti awa kukumba miyala kapena awa abwera uzipanga kafukufuku amba kafukufuku chaka chakuti mpaka napano kuchichitika ndi chani. Pamene pakufusa kukako at least anthu amba kutani kufusa koma mbuyo muja chase tinene chilungamo kunalibe kufusa kunalibenso kuti kaya utani zinthu zambiri zimachitika mobisika panopa at least anthu akuta kuonako maso akuta kufusa. Ndimafuna kuti ndimve kuchokera kwa inu mwakhala mugwira ntchito imene ndithu kwa nthawi yayitali mwakhalamo mkatimu tikamakamba nkhani imene ya Katangale tiziyika pati on a scale of 1 to 10. On a scale of 1 to 10 kuyankhula momasuka titaunena kuti 4 to 10. It's 4 out of 10. Koma usati 8 ya ine ndikuona ngati 4 pa 10. Chifukwa chonena kuti it has been very slow in the past maybe 10 years. Koma zaka zakunozi
it has been very fast, and that's why I'm looking at the 4/10. Otherwise, tiyamikire kuti of late boma lapanga approve the new act, whose gist is on Mines and Minerals Act 23. The gist is that the Mines and Minerals Act ya 23 ikuita hinge pa mining authority. So we should be able to expect a very big improvement on the authority. Izi zikutengera mmene boma ndi parliament lakhala likusinthira zinthu zina. For example, we used to have environmental affairs department, but now we have an authority. We have other authorities which were created to improve the whole scenario. So with the creation of the mining authority, tina tili tonse timene timapangisa kuti Katangale atani azichita flourish tizita. 1 2 sinde kuti chifoti mwapanga create authority nde kuti china chichonse chikhala tayali. Ayi. What we expect is that the very same issues timakamba kumbuyoko zonena kuti for it to succeed and for Katangale kuti achepe, you need to have the right people with high integrity to man the act and to man the authority. Tikangotenga anthu ngota tien for the sake of kutenga, tipezeka kuti will be making the very same mistake. Yonena kuti the authority kuchokera poyambirira ndi imene ikhale utani ikuthandizira kuti Katangale alowedi mkati ndipo apitirire kutsogoloko. Ndimafuna kuti ndimvetsetse bwino nkhani imene ya authority chifukwa kuti titokhala ndithu ndi authority kukhazikitsidwa, koma mbali naye kumuona ndithu kuti mwina sili independent. Ndikupereka chitsanzo cha MEPA mwa chitsanzo kuti bungwe limene timayembekeza ndithu likhala independent, komabe ndikaboma limayendetsedwa ndi boma. How do we ensure kuti ma institutions kana amene tikuyembekeza ndithu kuti akhale independent azikhala independent pamene mwina tikuona mwina anthu amene akugwira ntchito oti ma decisions ena sangachite chifukwa kuti bae ndiolembedwa ndi boma? How do we ensure kuti ma institutions amene wawa azikhala ndithu independent? Ndimafuna ndiyambe ndimi chifukwa kuti boma mmagwiramo ndithu ntchito. I will not comment much on MEPA, but as a consultant, as a region, I've been a victim of the slow system ya MEPA. However, let's accept it's an institution imene yabwera kumene, it's barely 2 years old, and there is room for it to be improved. Similarly, we are talking of the authority coming in or being institutionalized within the next 3 months. So koyambiriraku, we don't expect kuti there is perfection. What we should do is let's borrow from our colleagues, either in Zambia or in Tanzania, where the authority has been established for some time, and the systems that they worked around the authority were institutionalized and they are working. So nafenso tikhale ndi chilakolako chonena kuti authority tipase period yonena kuti this is the system that we put in place for the authority to work perfectly. Therefore, tieni tichite make sure kuti system imene yoyo has been put in place and it should be able to work from point A to point B. Komanso
mujandimanenera poyamba the authority should have a system yozichita check self checking imene I think anazanenapo Eugene Rashid not should be having a self check system yona kuti wina aliyese akatenga nkuona azitha kuona unene kuti system apa ili chani ili bwinobwino ndi mmene inakonzedwera. So at the end of the day our efforts should be that within 1 year, within 9 months, ikhale ili almost perfect. And zikhala zero ya wina aliyense amene akugwira ntchito kuti ku authority to make sure that zinthuzo or the system itani iyende bwinobwino perfectly, so that at the end of the days the goals which have been ascribed to the authority are able to be achieved. Chobwino nduzo nditukula Rashid mafunatire bonde manga bankhani mene yokumatiri program ya mphepo zinayi ndipo lero tikukambira na nkhani yokuza nditu Katangale komanso kodi tikamakamba nkhani ya Katangale amachitika pati mu ntchito zimenezi ndithu za migodi komanso mwina tikuyenera kutani imene ndifunso limene limafuna ndithu kuti tikambirane tikakumiranso kuti kodi maudindo anthu osiyana mu ntchito imeneyi akuyenera kukhala otani komanso anayamba ndithu Chimwanga kufotokozapo kuti tiphunzire kuchokera kwa anzathu ku Zambia kapena ku Tanzania chimene tingaphunziredi chimene akuchita anzathu maiko ena pa nkhani imene yothana ndi Katangale ndi chani zimenezi ndi nkhani zikuluzikulu zimene tikambiranenso tikakumana posachedwapa. Takumananso program yetu ya mphepo zinayi program yetu timakhala kukambirana ndithu nkhani zosiyana zimene zimakhuza inu ndine ndipo timakupemphani ndithu kuti nthawi ndi nthawi timapempha kuti ndemanga komanso mafunso muzititumizira kuti tizimvanso kuti kodi inu maganizo anu ndotani pa nkhani imene tikukambirana tsiku limenelo. Lero tikukambirana nkhani ya Katangale imene ndi nkhani yayikulu kwambiri ndipo makamaka tikulunjika pa nkhani ya ntchito za migodi. Ifa zimenezi ndi ntchito zimene ndituboma layika kuti ndi ntchito zofunika kwambiri zimene zingathandize kusintha dziko lino kuti lipite patsogolo. Ndikuwunikirana kuti kodi ndi madera amene mumachitika Katangale komanso ifeyo ngati mzika tikuyenera kukhala ndi udindo otani pa nkhani imeneyi. Anachiti mafuna kuthirapo ndemanga tisanakumire. Okay, mafuna onena pa nkhani ya independence ya mining authority. Mining authority kuzokhala independent kapoka itachita zimene zalembedwa m'malamulo. 1 2 iyite zinthu poyera. Mbuyo mu zinthu zimakhala kuti tikamaona timakayikira chifukwa Katangale ambiri amene timamunena pano chifukwa chakukayikira kuti nangawa izo bwanji sakutionesa nanga izo bwanji zikuchitika motere chitakhala kuti mining authority ikugwira ntchito moyera kuita zinthu zicha moyera tapereka license kwa awa chifukwa chakuti akwanilisa easy kuyika ka mu news kandi pa radio kandi kutiko anthu azidziwa chifukwa chimene aperekera license kwa awa kusiya awa anapanga apply anthu mwakuti tatenga awa chifukwa awa akwanilisa easy kuchita zinthu poyera chokacho chimene tingatetsere Katangale. Koma mene timayendesera pano pa ndondomeko yathu ndotifunsa inuyo kuti malayisensi onse amene mukwadziwa inu mmadziwa chifukwa chimene anapatsira. Ndimene mafuna ndifunse kodi nchifukwa chani ku nkhani izi zokhuza ndithu migodisi information imakhanga ndithu imasowa Amanda nchifukwa chani sizimabwera poyera zinthu zikuti ngati nzika ngati ife tizidziwa kuti kwakuti kuchitika ntchito za migodi tapereka license mwakuti vuto limakhaya
tikanena kuti kunena kuti information simapezeka ntchito zimenezi ndikuti tikhala tikulakwisa imapezeka koma to what extent chifukwa Pezeka kuti information imene imapezeka kuja ku mines department ku geological survey komanso kwa mabungu amene amapanga za extract imapezeka information imene koma kuti kusiyana kwake ndikonena kuti mining kwambiri anthu ili based kwambiri pa speculation. Of course Katangale pano kuma kaso is too speculative anthu amanena zinthu zomwe sizikuchitika kwambiri nde uje information imene jandi imene makhanga tikwasokoneza anthu kwambiri mwina magazi kumaona ngati chifanyani anthu amanena zinthu zomwe sizikuchitika sio kuti pali vuto linake pamene chifukwa choti samamvetsetsa samamvetsetsa chifukwa chofunika kwambiri ndikuimvetsetsa sector imeneyi monga lese pankhani ya exploration yofufuza anthu amakamba zambiri amona ngati kuti anthu aja mwina angotenga zinthu akuthawitsa chani pamene malamulo amavomereza zimenezo chifukwa kuti katundu amene kuti apange exploration adziwe malizatsa pamene pazitumiza mujeni masamples kunja akayesedwe ndi anthu amataka maona chonchicha amona ngati kuti mwina pauchitika Katangale pamene zinthu zovomerezeka ndi malamulo nde anthu chifukwa kuti ali ndi chithunzithunzi chimene chijacho kwa kuti asenthedwe maganizo onena kuti zizi sakulakwira malamulo zimakhala zovuta kuti munthu abwere ndi nkhani yoona ndi theolondo yokhuzana ndi mining chifukwa kuti anthu ali ndi perception imene ja inadzalidwa mmutu zimakhala zinthu zovuta makhala ngati chani kukhala ngati kuti amvetsetse komanso mining kumanayi kunoko yamba kumvekaveka chaposachedwa aliyense pano pakumamva za mining koma sitingafananize ndi uthenga amene umayendera monga kuma sectors ena monga agriculture ka health because at least zimene zazo zili decentralized kwambiri pamene ntchito za migodi zizi they are still centralized nde information flow yake mwina imakhako slow komanso anthu amene amakhala kuti ali ndi chidwi kwambiri pa ntchito iyi amakhala kuti mwina ndochepa ambiri amakhala ndi chidwi chonena kuti ife ngati dziko tipindula bwanji koma chidwi choti ayipanga understand sector imene kuti imayenda chonchi from point A to point B imayenda bwanji ndi anthu ambiri amazamba kukamba zonena kuti muchitika Katangale kwambiri Katangale asakuchitika kapena kuchitika Katangale amachitika koma extent imene anthu amainenera ndi imene mwina zikuchitikira monga mpachana inene napanga leti kuti ndimaona ngati mwina 2 to 3 maybe on the scale of 10 koma anthu ambiri amaona ngati mwina ndi 10 out of 10 akamaona kunja chebwire nimafuna ndigwirizane nawo azangawa makamaka pa nkhani ya mining authority mining authority ndi imodzi mwa ndondomeko imene inakonzedwa ndi boma yoti itha kusintha perception yayikulu ya Katangale ku migodi ndingotengera chitsanzo chonena kuti mining authority ikabwera ndi mtima kapena chitsogozo chonena kuti izitha kusonyeza zimene ikupanga pagulu allowing people to ask questions and what have you, it's very likely kuti nkhani ya Katangale itha kukhala yochepa. Ndikutengera chisanzo makamaka nkhani ya PDDA. PDDA, one of the laws is mukamachita advertise kuti mupereka chilolezo chonena kuti awa mwapasa license. Likamatha tsiku kapena ikamatha nthawi, PDDA forces ma companies whether ndi aboma or a private kuti azitha kubwera poyera mkuulula unena kuti tinali ndi contract yomwe timafuna kupereka ndalama mwakuti. Contract imeneyi panali makampani 8. Makampani 8 ma values awo anali awa. Koma ndi ma standards amene tinachita set ifeyo a contract imeneyi yaperekedwa kwa wakuti. If somebody has got a query, he should be able to query. And if we
do that and adopt that as authority. Tinalandira ma application okuzana ndi exploration akuti. Tinalandira ma application okuzana ndi actual mining akuti. Pamauje na mene wati patapanga process from period yakuti udzafika period yakuti. Ma company amene achita emerge kuti they are supposed to be good in exploration. Mkupasidwa license ndi awa. Mkupasidwa mining license ndi awa. If anybody has got queries, you should be able to what? To query and ask. Komanso, along the way, people should be able to query. Kunena uti 2014 munapereka mauje na wawa. Where are we? Pankani ya exploration license yakuti yakuti. Where are we? Pankani ya mining license yakuti yakuti. If there are issues Katangale, people should be able to ask. Kuti since that period uzafika amina kumveka kuti apanga Katangale ndi ati. So eventually the authority will go into perfection. Komanso, it will be part and parcel yochita fulfill transparency initiative. Komanso zochepesa Katangale. So it's a system whereby we can empower the authority to be involved in lessening zokuzana ndi Katangale in that way. Kumbali ya zimene akuchita anzathu maiko ena akunja nimafanya ambe ndino Rashidi ndizotani zimene akuchita kufuna kuthana ndi nkhani imene yakatangale Katangale siumayo kukhakuno nkhani za mining izi Katangale amene amachitika ndithu maiko ambiri ko basi koma muna chimene ngaphunzireko ku maiko ena ndi chani. Monga momwe ndanenera nimakamba za mining authority kuchita zinthu poyera maiko kwina akwete chimene amayang'ana kwambiri kuchita chinthu poyera kuti zimene mukupanga inuzi mukupangira anthu a mudziko lanu ndezikuyenera kukhala pataniso poyera kuti amananena mti anthu tithe kufunsa tithe kuziwa zimene zikuchitika ndikuti munthu sungakhale ndi maganizo ena aliwonse ulakwika. China maiko anzathu ali ndi strong oversight bodies. Kumalai kuno ndikenoti mene lili parliament ikozo maita na authority kuti kapeleke report sindi kuti azikayang'ana ma license kuti mapereka license ticheke nawo iyayi mandowena kuti oversight over how they are operating, are they within their mandate akutawandisa ntchito imene anapatsidwa ndi malamulo yeti chifani ntchito ya parliament kuyang'ana zinthu ngati ziti zimene zonso mabungwe ena mene lili ngati anti-corruption bureau PPTM amanenera kutikoza kupuzira na kupangira maiko kwina contracting kapena licensing amaitenga ngati procurement samachitenga ngati chinthu chapadera chonchi chimayuzabe malamulo agati a procurement kumaiko kwina atundukuneko sati kuno. Komanso mongo onjezera nkhani ya EITI ndi nkhani yomwe ili pakulu in most of the countries within the region. Ma countries ambiri anachita join EITI and they are forced kupereka maripoti every year or every 2 years. Maripoti amene amachita force dziko kuti likhale transparent. And kati mwa transparency muli chani? Muli zochosa Katangale. Zoti Katangale asamaoneke. So the moment Malawi joined EITI, it was a very big step in the right direction. The only country immediately so vibrant in EITI in this region was
Zambia and Tanzania. Panopa Tanzania tinachita overtake, koma Zambia were still behind. However, tidakali kuyenda mndondomeko yoti we are doing very well in EITI. Even countries like Australia, they pat us on the back because of how we are performing on EITI. Maripoti amene wa EITI ndi maripoti ora makhala technical. Tingapange bwanji kuti aliyense amvetsetse kuti sector isangokhala ya anthu pena ake kagulu ka anthu kamene kamatsatira za migodizi. Ikhale ndithu kuti ndi chinthu cha amalawi tonse kuti ichi ndi chuma chathu, aliyense ndithu azitha kudziwa kuti ripoti tu ya EITI imene yatuluka ikuyamba zakuti. Okay, EITI ikatuluka ripoti chaka ndi chaka amata kulitanthauzira komanso kulichepetsa ripoti lija, kusati kuchotsa zimene zili mu ripoti iyayi, koma kuliyika muchilankhulo chimene Malawi angathe kumvetsetsa kumuzi. Chaka chino anatulusa ripoti yachitumbuka, yachiyawo, yachichewa, amagawa kuma ma district councils, kwa ma councils ma DCs amapatsa. Komanso ife ngati mabungwe timatulutsa chaka ndi chaka nafeso report yathu timati citizens report. Ndi chimene matenga ife timatenga report atulutsa boma lija ndi kulipititsa kumudzi kuja anthu amakhala pasi nkulizukuta, khali zukuta kaya 6 months akuliyang'ana ife tizabwera asikuli kumatumiza kumudzi zimapita pamene ndikunena pano tinali kubayaka timakatenga information kuti zimene apanga iwowo apeza mu report ndi chiyani. Amanda, pamene tikumaliza program yathu, anthu amene ali madera amene mukuchitika ntchito za migodi komanso amalawi onse, udindo wawo ukhale utani pa nkhani ya katangale? Udindo othetsa katangale ndi wina aliyense. Tisasire boma lokha kapena mabungwe, komanso ifeyo ngati nzika za dziko linolo tiyenera kuchilimika kuti pamene tikuona kuti pakuone kuti pali zinthu zolakwika tiyenera kuyankhulapo ndithu. Chingano chili chofunika kwambiri unoti mwina kunkhani ya za migodi atapanganso zone kuti pakhale ndondomeko kuti aziperekera madandaulo kumuna ku independent body yakandi kuja ku corruption integrity committee ya kumainzi yokandi ku corruption bureau anthu azitha ndithu ngati akutsinidwa mu mtima mwawo athe kupanga zimenezozo. Komanso china tifana kuonjezerako pa zimene anena azanga zokhuzana ndi ITI image yayo ndi report yofunikira kwambiri, ndipo EITI ndi bungwe limene limathandiza kwambiri pa nkhani ya transparency and accountability. Mu report ya amapereka ma recommendation abwino kwambiri onena kuti boma ora kapena mining regulatory authority imene tikunena atakhoza kupanga foro ndondomeko imeneyo zinthu zingati kusintha kwambiri mdziko muno, ndiponso iwo aja amalondoloza kwambiri kunena kuti kodi apa nkhani za chuma zinaenda bwanji. Nde ukhani bungwe ngati limene lolo nalonso nkumalisiya ndithu kukhala sinangaliranda Ministry of Finance limene lili boma nkumapanga kuti panope imagwira ntchito yabwino kwambiri. Nde ndikukhulupirira kuti kukumba miyala kukayambika fa pano pasi tinayambe kukumba miyala yakukumba ndanthu ang'ono mwina ndi amakwalewa zinthu zayenda bwino kwambiri fa cha bungwe la EITI limene lili. Nde mbalawi wina aliyense ayenera kuchitapo kanthu kunoti ntchito za migodi katangale achoke, ndiponso anene ngati akuona pena pake pakuoneka kuti pali vuto. Inunso a media musamangodikira kunena kuti akuita neni ya nthawi zina zake muzitha kupanga ndithu nokha ulendo kupita kukafikira anthu amene akukumba miyala kuwapeza ndithu kumayi chifukwa inunso kuti muli ndi vuto a media mmafuna kuti anthu achite kupezani ndithu ulo achite komanso muzikhala ndi chidwi kulondoloza panokha zingati kuthandiza kuthetsa katangale zimenezo. Nkhani ya migodi achimanga ndi nkhani imene ndithu mayiko ambiri nkhani zake zimaoneka ngati ndizobisabisa choncho zimakhala ngati ndithu za kagulu kena kake ka anthu kamene kamachita zimenezi. Tinene kuti kumayi kuno mafuta awatu kamba akatangalewa ndoti tithakuthana nawo kapena ndi mmene ili sector imene iyi pa dziko lonse lapansi.
ndinene mwachuchuchu pano kuti nkhani ya migodi pali mbali ziwiri, pali mbali zomwe zimapanga zinthu mobisabisa. Mbali imene imakonda wapanga zimenezo ndi a small scale. A small scale kawiri akapeza kena kake safuna kuti kadziwike kugulu, kawiri amayesesa kuti abise. Tili wosangalala mwa masiku aku apanopa chifukwa cha kubwera kwa ndani kwa golide. Chifukwa cha golide anthu akhala kuchita maini madera osiyana. Taona anthu akubwera poyera kukumba ndikuyika m'magulu kuti athe kugulisa. Ndipo ndiyamikire ya Reserve Bank kuti anabweresa system yoti atha kulowa m'midzimu ndikugula golide ndikugula miyala ina. Chimene chonso chapangisa kunena kuti azinzathu a small scale azitha kuoloka kupita kutsidya ku Mozambique kukagula miyala kapena kukumba miyala nkubweresa munomo. So kunena mwachuchuchu nkhani ya the small scale sector has really improved on the ground, and kumene tikulowerako ndikonena kuti dziko la Malawi lizitha kupanga golide wambiri kudzera mu small scale. Situkana small scale yomweyo ikutiwunikiranso madera amene kuli potential yachani ya golide yoti makampani akulu atha kukakumbaso. Mwachisanzo golide analetsedwa kuzomba. Kunaletsedwa golide amene amakumba anthu chifukwa cha zifukwa zosiyana analetsa. Koma mukati muyang'anitsitse mayiko ena malo ngati amene aja, there are big indicators zosonyeza kunena kuti in that region kuli golide woti kampani yayikulu itha kuchita explore ndikudzapezapo ndithu mtapo waukulu. Ndipo muli pa nkhani yomweyo ngakhale munachokako kale ku Department of Mines, nkhani yakauniuni anthu amafunsa kwambiri kuti kuti zija zidachitika zakauniuni zija sitimazidziwa kuti zili pati kwenikweni, amatibisira zimene zoti anthu atha kuzipeza muno bwino. Nkhani yayikulu ndiyonoti information ilipo, results za kaununi zilipo. So after the kaununi exploration, Geological Survey has got a lot of information. Some of the information was interpreted, some of the information was not interpreted. However, information ilipo yosonyeza kuti kuchokera pa kaununi pacha dera lakuti kuthopezeka chakuti, dera lakuti kuthopezeka chakuti, dera lakuti kuthopezeka chakuti. Ndipo makampani ena akulu atha kutenga information yomwe ija ndikutani ndikuchita zero on the ground, ndikuzukuta ndikupeza kuti chani kuli chakuti. Koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti we've got a very big potential as a country yoti kwina kulikose kuthopezeka ujeni. Mungopereka chisanzo cha diamond, the way diamond was found in Botswana. Diamond anapezeka ndi munthu wakumudzi ona Nantiru. Pa Antiru panapezeka diamond. Mvula imati ikamenya Antiru madzi nkumangopita. The Antiru was remaining until somebody said kakushaina kamkachani. So when atazukuta anapeza kuti this is a diamond, and that's the beginning of diamond. So there is a very big potential muno Malawi yoti titokhala ni mamino zambiri mbiri. Koma nkhani yayikulu ndi kuchilimika ku yang'anisitsa
ndikuchita make sure that we scrutinize all the potential areas so that then we can say kuti titolowera direction iyi koma tisasiye kuyesetsa kuti nkhani yakatangale isapite pasogolo chifukwa the moment koyambirira kuno tiupanga katangale we're not going to go very far, so we have to work very hard and make sure kuti nkhani yakatangale tikuyichoseratu pa nthawi inoyo. Arashidi, bungwe la Natural Resources Justice Network mugwirati ntchito kumayang'ana kuti katangale yakuyenda bwanji kapena munajasona nunso kubanzi utalewo zimene mapanga ife ndeni zitizo zimenezo mukamfusa nzanga chikomeni lero tinalipe napake anandifusa ticha mango tilalatira inu akulu acha wina wakuboma nangoti kodi iwe mango tilalatira bwanji mango basi ndazosema so chonchi magatu kangana ndondomeko zonse chilungamo chake makaso panopa pamene kuli maiko akunja komanso padzikosera pasi ayang'ana pa miyala ya mtengo wapatali yopangira mphamvu za mbwereza za magetsi pachizungu timati yani critical ma green minerals. Pano pamene anthu akuyang'ana kwambiri nkhani ya zimene zizi ifeso maso athu ali chelu kuyang'ana kuti dziko lonse lapasi lifuna izi bwanji nafeso tiziyang'ana kuti kumeneko kuti kodi zikuyenda ko bwanji malaisesi auperekedwa kuti aperekedwa munjira motani pano pazili pali stage yanji nde maderamu tili ndi anthu athu tinapanga makomiti midzi imene muli migodi moja muli makomiti timati ma action groups makomiti amene masanga ndochoka ku VTC ena nzika chabe kuti community ina iliyonse muli anthu kuti amakhala pasi mwezi ukamata amatawapeleka ripoti kuno pakuchitika chakuti ndeti makatu kutani tikumvesa tili ni maso pasi kuti timata kumamva kuti okay chakuti chikuchitika motere chabwino tirekezere pamene ku program yathu ya mtengo zinayi lero amene wanda Kennedy Rashid, National Coordinator, Natural Resources Justice Network. Tumthokozeni kwambiri kuti nayi limodzi mwapadera nthokoze kwambiri a former Deputy Director Department of Mines Peter Chimwanga kuti munapeza nthawi kuti mutifotokozereko ndithu kodi zinthu zikuyenda bwanji makamaka mchito za migodi komanso nayenda chikomeni manda kuchokera ku Pelekezi Consultants. Tathokoza kwambiri kuti inu mwatsalira limodzi ndife program ine ya mphepo zinayi. Tathokoza akuluakulu amene tinali nawo koma tisayiwale ndemangazano komanso mafunso timafuna ndithu kuti tidziwe kuti inu muganiza bwanji pa nkhani imene takambirana program iyi. Malo manzanga onse ine ndine chance mozopanda bwanji tikumanenso sabata ya mawa. Laki Njangani gulu la ana likuyambirana za omwe angathandizire nzawo amani kupeza yankho pavuto lomwe akumana nalo. Juma akuganiza kuti onse angobwerera ku nyumba. Ana akuganiza kuti angodikira aone zotsatira zomwe zingachitike. Amani akuganiza kuti iwo apeze chifukwa chokwanira chofotokoza komwe akuyenera kupita. Ndipo Amani sakudziwa kuti iwo achite chiyani. Inde kodi angawapemphe bwanji makolo ake Amani kuti amulole kupita kukakonzekera nawo za mpikisano wovina akaoneka ku skulu komwe Amani wazida kuti akafika